جيتكم اليوم فيديو جديدة واللي غتكون à propos ديال الاقسام التحضيريه ولا les classes préparatoires au Maroc. Alors جيت اليوم غنهضر لكم par exemple شنو هما الاقسام التحضيريه، شنو هما الشعب اللي فيهم، كيفاش تقدر ت intégrer هم وشنو هما الافاق ديال الاقسام التحضيريه. Alors ما تنساوش ديروا ليا like وت cliquer و على subscribe، ولا كان عندكم شي سؤال تقدروا تكتبوه soit في ال commentaire soit تصيفطوه ليا في انستغرام. Alors اول حاجة هي علاش les CPGE ولا علاش الاقسام التحضيريه. Alors الاقسام التحضيريه c'est une formation ديال 2 ans، واحد la formation كتمشي والباك كتبقى واحد تزيد واحد العامين في un lycée، كدوز واحد les 2 ans préparatoires. هادوك les 2 ans كيكون عندك le programme très chargé، كتبقى فيهم بزاف ديال المواد باش ت intégrer في les écoles supérieures وهداك العامين ديال les classes préparatoires، او لا باش دوز les concours français وتقدر تمشي لفرنسا وتقرا في des écoles françaises. بالنسبة للشعب اللي كاينين في les classes préparatoires، تقدروا تلقاو les MP maths physique، les psy، les physique SI، les ECT pour les économistes، et كاينه TSI اللي هما les techniques je pense حتى هما. Alors كاينين كيف ما شفتوا بزاف ديال الشعب في les classes préparatoires، وهاد الشعب كت intégrer هم على حساب la filière اللي كنتي دايرة في ال bac. Je pense que الا كنتي économie par exemple في الباك ما يمكنلكش تدفع ال MPSI ولا PCSI. En plus de ça، par exemple نقدر نقول لكم بلي la différence اللي كاينه ما بين MPSI و PCS هي انه MPSI كيكونوا plus spécialisés في ال maths وكيكون عندهم شوية ال maths قاصح مقارنة مع ال PSI اللي كيكون عندهم ال physique اللي قاصح ماشي ال maths. Alors في deuxième année وعام par exemple ما كتبقى في ال centre ديالك، كتقدر دير demande باش ت intégrer ال MP étoile او la maths physique étoile. هنا هاد la classe كتكون في الرباط، je pense que في CPGE مولاي يوسف. هنا كتكون une formation très intense juste pour les excellents، يعني هادوك les demandes ديال ال MP étoile ما كيكونوش مقبولين بزاف. و bien sûr فاش كت intégrer هاد ال MP étoile كيوليو عندك حظوظ اكثر باش دوز les concours français وباش تجيب les concours français وتبقى في شي école في فرنسا. ندوزو دابا ال CNC واللي هو le concours national commun، هاد المباراة الوطنية المشتركة. وعامين ديال ال prépa كدوز واحد ال concours ولا المباراة، هو تقريبا كيكون بهذاك بالاجواء ديال البكالوريا وداكشي كتقدر كتعاودهم في CNC. Alors هنا في CNC الاختلاف هو انه داكشي اللي كيتحط لك في ال concours كيكون bien sûr فيه ال programme ديال sup و spé. Sup هو ال première année، هي ال première année، و spé هي la deuxième année. في CNC كدوز كاع داكشي اللي قريتي في sup وفي spé، زائد انك par exemple كدوز كاع المواد، يعني كدوز maths 1، maths 2، physique 1، physique 2، ال SI، les sciences d'ingénieur، كدوز l'anglais وكدوز la traduction ال français. Alors من بعد ما كدوز هاد CNC، هاد العام ما كانش TIPE اللي هو le travail initial personnel encadré. العام اللي دوزت فيه انا CNC كان فيه TIPE، يعني هو ما دوزنا l'écrit ديال CNC ودوزنا فيه كاع ال matières اللي سبق وذكرت. كانت une liste فيها les étudiants ولا les élèves اللي كانوا admis باش يدوزو TIPE. Bon، pour le TIPE كيفاش كدوزو à l'écrit؟ كتمشي كتدير une présentation على jury ديال واحد le projet اللي خدمتي عليه، présentation par exemple على حساب هما كل عام كيديروا ال thème. كتشد un système وكدير l'étude théorique ديالو، l'étude expérimentale، وفي الاخر كتخرج بواحد les solutions وكتمشي ت présenter هم. Par exemple pour je pense thème ديال transport، كاين الناس اللي كانوا par exemple اختاروا يخدموا على les voitures électriques. كيشد هذاك le sujet ديالو اللي هو les voitures électriques، كيلقى بعدا problématique، par exemple بغا augmenter l'autonomie ديال les voitures électriques، كيدير étude théorique، كيدير étude expérimentale، يعني كيدير des expériences كيصورهم وكلشي، وفي الاخر كيخرج ب les résultats وكي présenter هم ال jury ديالو. Après فاش كدوز TIPE كيخرج ال classement final ديال. ديال les élèves admis في CLC. ومن بعد فاش كيخرج لك ال classement ديالك، كتكون une autre différente étape اللي هي l'affectation، اللي كتبقى تكلاسي فيها les écoles اللي بغيتي تافيكتي واللي بغيتي تدخل ليهم و les filières ديالهم. Say you're gonna hold me down. Where was you when that chips?